Nijang karbing long lo Kheroni pen jirikindeng kacheleng tovar pi Anupom Nirman Private Limited ANPL company tumsi tovar kaselam Japan arpu long lo. Sitame tovar kaselam kesaioi ajok non tang pami melang tebon sitame labang so tovar pi kebang pondok somsi theklong. Pinpur me government tum tangka crore padam det aphi anta rar tum tovar ke hingnu si longrong plutangte rar tum pi matha ponchi. Bangso tovar Kheroni pen amreng adak along akili kahing no thek pondong. Amreng kuka harlong pharla jirikindeng kedamatum anta kahing no si thek pondong do. La bangso contractor aphan karbing long Thomas Council kicharia tum puthot pacheselam thu pa meja phan toy thunangji. La pen la so company aphan karbing long ado nang palut long ledet nang ji pusi rat pen ke hang. La pen tovar piakum inglong arebalong dong akhok mate drain ki hudnang jia di malong hud hedet si thek ponlong la sia jahak chirok tok aral tumpen ki chok chia di malong an ki pachok pon thu eji aphan so dak pen nam thi chipaklang pon buson halo modote labang so toa mare jirikindeng to Kheroni 36 km atovar puthak asia atovar bang ke tang lo tang ti ke tang po sitame atovar tang pami me aku benset atovar bang heno elo lasi lapuson pulodang te koson lo langnam pulodang te dak kaselam nita ulang sita acompany bang non ke dampo pudam pulodang te drains tame ong dungadim long selam le sike ong lasi ala ke tang adim long pustame non chethar lablo lasi lason chethar lab pulodang te koson lo lasi nili jung pen mate rap hoi pen kapachini kang tungo bang ke rap jin pen aku cisilam supa miji phansi nili tum ronga rap mate jirikindeng rap atum bang nang pachini pen laki bang bek po lasi theklamong lo nili stame lapen rap atum tame theklong dak lo athema long pen lang bang lo teng ke tuwar long si chiti hup sangti ang tharlong chiti hup lasi lason pulong te lake te lisi lake chipluyo ni on top fitness henot dakpo asi lap jimpen lap drains tami selam vekna ko lake selam phenang ko Kheroni pen mohanteron karbing long life